Mae'r cymunedau rydyn ni'n ei gwasanaethu wrth raidd popeth rydyn ni'n ei wneud. Mae ein cynllun Rheoli Risg Cymunedol yn tynnu sylw at sut rydyn ni'n bwriadu mynd i'r afael ar risgiau, y bygythiadau a'r heriau sy'n wynebu ein cymunedau. Ein bwriad yw bodloni anghenion y cymunedau rydyn ni'n ei gwasanaethu nawr ac yn y dyfodol. Ein gweledigaeth yw i ddarparu'r gwasanaeth gorau posib i gymunedau canolbarth o Gorllewin Cymru. Mwyn cyflawni ein gweledigaeth, mae gennym 8 amcan corfforaethol. Byddwn yn gwella diwylliant ein sefydliad, adolygu ein system dyletswydd ar alwad, deall yn well y risgiau yn ein cymunedau, ymchwilio i ffyrdd newydd a gwell o ymateb i'r risgiau hynny. Byddwn hefyd yn gwella ein dulliau o drin diogelwch cymunedol a busnesau rhygweithiol, cyfathrebu, ymgynghori ac ymgysylltu â'n trigolion, gweithio mewn ffordd sy'n gyfeillgar i'r ymgylchedd, datblygu ein cerbydau ac offer gweithredol. Mwyn sicrhau bod ein staff, ein partneriaid a'n cydweithwyr yn gweithio tuag at ein gweledigaeth, mae gennym 5 ymddygiad. Bod yn atebol, dangos uniondeb, bod yn foesegol, bod yn barchus, bod yn ddiduedd. Wrth gynhyrchu ein cynllun Rheoli Risg Cymunedol, fe wnaethon ni ystyried ystod eang o ddata o'r cyfrifiad a'n digwyddiadau hanesyddol, gwybodaeth leol a mewnbwn cymunedol, gwybodaeth gan ein partneriaid a'n cydweithwyr. Mae'r holl wybodaeth yma yn sicrhau ein bod yn canolbwyntio ar y meysydd a fydd yn cael yr effaith fwyaf ar ein taith gwella. Rydyn ni'n gwybod bod ein cymunedau newid ac mae angen i ni wneud hynny hefyd. Mae angen i ni feddwl am bopeth ar nawn mwyn sicrhau y gallwn barhau eich diogelu. Ond rydyn ni hefyd eisiau gwybod beth yw eich barn chi. Beth ydych chi'n ei ddisgwyl o wasanaeth tân ac achub modern? Dwedwch wrthym beth yw eich barn trwy ymweld â'n gwefan. Byddwch yn rhan o ddyfodol ein gwasanaeth tân ac achub.